Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marahay na hapon sa indogabos mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamaibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, de kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. De imi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngonya na mamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marahay na hapon sa indogabos mga tugang. Ngunya na aldaw sineselebrar niya to ang kafiestahan kan pagdulot kay Jesus sa templo. Pangyayari na kung sain ihinayag si Kristo bilang liwanag kan gabos na nasyon. Ang kafiestahan na ini nag-aalok sa to na paghurup-hurupan si Kristo bilang kapanoan kan panuga asin liwanag na magpara kan kadikluman. Pinapagirumdom kita kan pagtubod asin pagkuyog ni Santa Maria asin San Jose
na nagsunod sa lay kan pagdulot kan sa indang aki. Lugod ako unta si Kristo, na maging liwanag asin ilaw kan sa tong mga buhay, asin kitaman maging tagadara kan ilaw na ini sa kapwa. Ngunyan iyuman an World Day for Consecrated and Religious Life, Pro-Life Sunday, or Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong spiritu. Po nanta an selebrasyon sa pagbindisyon kan satuyang mga kandila. Pakiluwas po, an satuyang mga akolito matabang sa paghiras kan ilaw. Pag may kalayo na po ang kandila, pakipasa po sa mga kataning. Kung dakul po kamong darang kandila, dai kaipuhan na sindihan gabos. Maski saro lang po kandara nindo ang sisindihan. Pakipasa po ang kalayo sa likod, sa kataning. Mamibi kita. O Diyos, tunay na liwanag, nagpalakop asin kaglalang kandanay na ilaw, pabulosa sa puso nin mga paratubod an kaliwanagan kan ilaw na daing sagkod. Tanganing an siisay man na binibiyayaan kan banaag kaining mga kandila sa banal mong templo,
maugmang makaabot sa liwanag kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Malibot po ako sa pagwirik nin agwa bendita sa mga kandila. Pakitaas po ang mga kandila, awitan ta ang mahal na Diyos. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan
Pakipalsok po ang mga kandila. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkud paman, mapakumbaba kaming nag-aarang sa saimong kadakulaan. Tanganing, siring na anbugtong mong aki, idinulot ngunya na aldaw sa templo, gibuhaman kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Propeta Malakias nagtaram manungod sa pagdatong kan kagurangnan na malinig sa iyang katawuhan siring sa kalayo. Ang babasahon nagpapasabot sa to na maging andam asin magbago, taan Diyos gigibuhon kitang malinig, tanganing maging maninigo sa iya. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsisimbag an kagurangnan nin mga hukbo, ipapadara ko an sakong sugo sa pag-andam kandalan para sako. Dangan an kagurangnan na sa indong hinahanap, bigla na sanang matunga sa iyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong maawot na mahiling, asin ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay an makakatagal kung mag-abot na an aldaw na iyan. Si Isay an mabubuhay kung magpahiling na siya. Hulita makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom, siring sa sarong naglilinig asin nagpapagayon nin plata. Siring naliniligan nin sarong alahero an plata sa kabulawan. Lilinigan man kan sugo nin kagurangnan an mga padi. Tanganing magdarasinda sa iya kan tamang mga dulot. Dangan magiging makawiwili ang mga dulot na darakan mga taga-Huda sa Jerusalem sa kagurangnan, arog ka itong nakaaging panahon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan, magburukas kamo, mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog an hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay an hading ininin kamurawayan, siya an kagurangnan, makusog asin mapangyari, siya an kagurangnan, mapanggana sa gera. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan, magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaogan hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, an kagurangnan nin mga hukbo, siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Sa pagkanitawo ni Jesus, siya nakiherasman kan sa tuyang pagkatawo, asin dinaog niya ang kagadanan, tanganing italingkas kita sa kasalan. Bilang maheherakon na halangkaw na padi, kinakaherakan niya kita. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreo. Siring na ang nasambit na kaakian, mga tawong may laman sa kadugo. Naging tawo man si Jesus, arog ninda. Tanganing sa paagikan sa iyang kagadanan, madaog niya ang dyablo na may kapangyarihan nin kagadanan. Sa siring na paagi, ilinigtas niya ang mga naging bilanggo nin pagkatakot sa kagadanan, sa bilog nindang pagkabuhay. Malinaw ng God na bako ang mga anghel ang tinatabangan niya, kundi ang mga kapag-arakian ni Abraham. Nangangahulugan na dapat siyang maging arog kan sa iyang mga tugang sa gabos na bagay. Tanganing siya maging maheherakon
Saka maimbod na halangkaw na padi sa iyang paglingkod sa Dios. Tanganing mapatawad ang makasaalan kan mga tao. Ngunyan, matatabangan niya ang mga pinagsusugutan. Hulita siya mismo pinagsugutan man. Asin nagtios. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog na po ang gabos as inipagrukaw niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan an umboy na si Jesus, darhon duman kan sa iyang mga magurang sa templo sa pag-utob kan hinahagad kan katugunan, kinuasya ni Simeon asin itinaas. Dangan nagpasalamat sa Dios na ansabi, kagurangnan, tuguti ng magadan sa katuninongan an sa imong sorogoon, susog sa imong panuga. Huli tanahiling ko na an sa imong kaligtasan na inandam mo para sa gabus na tao, sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataunin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagngalas si Jose asin si Maria, dapit sa sinabi ni Simeon, manungod sa aki ninda. Binindisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya, an aking ini, itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon nindakol sa Israel. Saro siyang tanda, hali sa Dios, na isisikwal nindakol na tao, kaya mahahayag an sa indang iniisip. Danganan kamundoan, siring sa sarong matarum na espada, malagbas sa imong puso. Igwaman nin sarong propetang babae na angaran Ana, na ki Fanuel, nagikan sa tribo ni Aser, gurang na siyang marhay, 7 taon pa sa na siyang kasal kan mabalos siya, asin ngunyan 84 taon na siya. Parati siyang nasa templo, aldaw banggi siyang nagsasamba sa Diyos, nag-aayuno, namimibi. Kan oras man sa nang idto, nag-abot si Ana, nagpasalamat sa Diyos, asin nagtaram dapit sa aki, sa gabus na nagahalat kan pagtubos nin Diyos sa Jerusalem. Kan magibo na ini ni Jose asin ni Maria, ang gabus na ipinagbubuot kan katugunan. Nagbalik sinda sa Galilea, sa Nazaret, na sa indang banwaan, nagtalubo an aki asin kuminusog, pano nin kadunongan asin biyaya nin Dios. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Happy Fiesta po kan Candelaria. Taon-taon po sa aldaw na ini, petsa 2 kan bulan na Pebrero, nagtitiripon kita tanganing ipagselebrar ang kafiestahan kan pagdulot kan kagurangnan sa templo. The Jews have a custom na an matuang aking lalaki na nagbubukas kan sinapupunan kan sa iyang ina belongs to God. Ang panganay na lalaki para sa Diyos. Kaya mapapansin nindo, dakol sa mga padi ta, mga panganay na lalaki, nagsusunod manggiraray kaining practice. For the Jews, we consecrate the firstborn male to God, and such was the action of Joseph and Mary here in today's gospel. Dahil matuang aking lalaki, asin iyong aking lalaki, si Jesus, dinara ni Jose asin ni Maria pasiring sa templo, tanganing idulot.
ngunyan mahapot kita. Natatapig si celebrar ta ang piyestang ini, ngunyan na petsa 2. Dahil ngunyan pong aldaw, kung bibilangon ta, puon kan Christmas Day, when we count from 25 December until today, ika-40 aldaw. Today is the 40th day since Christmas. Asin mas midbid ta po ang piyestang ini sa tataramon na Candelaria. Sa Ingles, Candlemas. One word, single S. Kaya December 25, Christmas, February 2, Candlemas. Magkasugpon ini. Kaya pag nagpa-practice kita kaining Candlemas, iniimbitaran kita na magbitbit, magdaranin mga kandila sa simbahan dahil dinulot po ang umboy na si Jesus duman sa templo, igwa duman sa sarong lalaki na may edad na, ang ngaran Simeon. Ang sabi sa iya kan Espiritu Santo, da isya magagadan, sagkod da inya mahiling ang Mesiyas. And so, he comes to the temple on that same day, na pigdudulot ni Maria asin Jose ang aki ninda. And behold, Simeon, by the help of the Holy Spirit, recognized na ining aking daraninda, iyo ang Mesiyas. And so Simeon carries the child in his arms, itataas ang aki, ang sabi niya, kagurangnan, nahiling ko na ang Mesiyas. Pwede mo na akong isubol na magadan. Now I can die because I have seen the Savior. Si Jesucristo, ang sabi ni Simeon, iyo ang liwanag kan mga nasyon, ang liwanag kan kinakban. Kaya lang, aram ta na sa panahon tangon yan, sa experience ta, dakul sa tuyaan yaon sa diklom, dakul sa tuyaan nakakamati na nawawaran nin paglaom, nin pag-asa. Sa bilog pong Pilipinas, sa gabos na mga misa, binabasaan sarong surat pastoral, hali sa satuyang mga obispo, manungod sa paglaom. A pastoral letter about hope. Nagkakasararo po ang satuyang mga obispo, kaiba na ang sadiritang obispo, si Bishop Joel Bailon, sa surat na ini. Tugutan po nindo akong basahon, ang surat para sa tuya, ang titulo, May Paglaom Pa Daw, surat pastoral kan CBCP na nangangapudan sa banwaan nin Diyos sa sarong peregrinasyon nin paglaom ngunyan na Jubilee of Hope 2025. Sabi kan surat, namumutan na banwaan nin Diyos, kan nakaaging 129th Plenary Assembly kan Catholic Bishops Conference of the Philippines na ginibo sa Archdiocese of Lipa kainipasan ng nakaaging January 25 to 27, 2025, kami na sa indong mga obispo, naghurup-hurup manungod sa presenteng mga kapurisawan kan sa tuyang nasyon. Asin hinahapot ang satong kapwa Pilipino, may paglaom pa daw? Minaagi kita ngunyan sa mga pagkadisganar asin kapuungutan sa atubang kaining mga minasunod na kagabatan. Enot, sa lado kan morality, namamatian ta ang pagkaribong, ang daing pakilabot, ang kawaran nin magiginibo, asin ang pagkawara nin sense of sin. Sa lado kan ekolohiya, nararaya na kita kan mga epekto kan mga kalamidad asin trahedya dahil kan mga krisis sa satuyang klima. Sa lado kan ekonomiya, yaon ang urog na pagtios na nahihiling sa nagdadakol na mga tawong mayong trabaho, unemployment, underemployment. Ang paglangkaw kan presyo kan mga barakalon asin mga serbisyo na nagpapayaman sa dati ng mayayaman asin nagpaparuro kan mga dukha. Ang mga may kapot nin kapangyarihan, nagigipang mas makapangyarihan. Sa lado kan politika, yaon ang eskandalosong paggamit kan pondo asin mga pagsadiri kan gobyerno. Ang pag-ariglar kan national budget. Igwang mga programa na laban sa kadukhaan, alagad minapasiring sa sarong culture of patronage kung sain ang mga dukha nagkakaigwanin utang na buot sa mga politiko, asin ang mga dukha ginigibong makilimos. Yaon ang popularity,
political dynasty, asin ang politika ginigibong family business. Sa lado kan security and international concerns, sa tuyang nasasaksihan kung paanong ang sa tuyang soberanya, asin ang seguridad kan nasyon, danay na namimiligro. Sa lado man kan komunikasyon, ginagamit na armas laban sa katotoohan, ang pag-utik, ang pagtaunin sa lang impormasyon, ang pagtago nin impormasyon. Asin sa lado nin pagpapadalagan kan gobyerno, nagngangalas kami kung igwapang checks and balances. Igwapa daw paglaom, sa kiisay kita maduman. Siya sa aton tapuan sa tuyang mga sadiri asin maglakaw, pasiring sa dalan nin konbersyon na personal, institusyonal, asin bilang simbahan. Iyo po ini ang oportunidad kan 2025 Jubilee of Hope. Minsan sa tahaw kaining mga problema, nahihiling kan sa tuyang mga obispo na ang pagkamuot minataros sa kadikluman asin minaagimadmad ang paglaom. Sa paagi kaining minasunod. Enot, nahihiling tang igwang paglaom sa lideres na may prinsipyo asin marhay ang pamamahala kan gobyerno. May paglaom sa satuyang hobenes sa idealismo ninda, sa mga siyudadano o citizens na dai nagpapabakal kan sa indang boto, prinsipyo, idealismo. Nahihiling taan paglaom na ini sa pagtabang sa gobyerno kan mga NGO, civic groups, religious organizations sa panahon nin trahedya asin kalamidad. May paglaom sa local initiatives and efforts na nagpapakusog kan mga komunidad. May paglaom sa public leaders, religious leaders, uniformed officers, pati ang mga ordinaryong empleyado, mga nagtatrabaho, na padagos naglilingkod nin sincero, maski mayong recognition o award. May paglaom sa mga responsableng paagi nin pagninegosyo, na nagpuprotihir kan kapalibutan, dangan nagtatabang sa mga dukha. May paglaom sa mga tawong isinusugal, bako sana ang reputasyon ninda, kundi ang sa indang pagkabuhay, tangani sa nang kalabanon an korupsyon, surugon an hustisya. Asin panghuri, may paglaom sa pagbangon kan mga Pilipino, kada bes na igwang pagbalo sa buhay. Dakul ang problema, alagad sinasadul kita na kaipuhan igwang gibuhon. Ngunyan na Jubilee of Hope, sarabay tang kuguson ang regalo nin paglaom. Pag sinabing paglaom, bako sana po ining positive thinking o positive feeling, ang paglaom, regalo kan Espiritu Santo na yaon digdi sa satuyang puso. Tugutan nindo ang kalayo nin paglaom na maglaad giraray. Inaapudan mi ang gabus na lideres na hangusan ang sa indang trabaho nin Espiritu nin sincero asin makidyos na paglingkod. Trabaho na may transparency asin accountability. Inaapudan mi an hobenes na an sa indong kanya-kanyang balukag, tipunon tanganing magin pakpak, pasiring sa mas marhay na kinakban. Manindugan kamong mga hobenes sa pagbabago asin responsible leadership, bakusa na para sa presenteng panahon, kundi para sa futuro kan satong nasyon. Inaapudan mi ang samong namumutan na banwaan nin Diyos sa gobyerno man, sa negosyo o sa pampubliko asin relihiyosong komunidad na magpuon pagsaksi sa kristyanong katukduan asin pagkadayupot sa konsyensya. There is hope, igwang paglaom. An paglaom da imadadaog kan pagkatakot asin pagkahurasa. An paglaom ginigibo kitang pusoanon o courageous asin talingkas o free. Idinudusay niya mo an satong pagbaklay bilang mga Pilipino, kasabay an satong mga kasakitan asin pangaturugan sa tabang kan satong namumutan na si Santa Maria, ina nin paglaom, na sa iya kitang antabayan sa satong pagsunod sa dalan ni Jesus na satong kagurangnan. Amen. Para sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, pinirmahan Pablo Virgilio S. Cardinal David, Obispo kan Caloocan asin Presidente kan CBCP.
Mga tugang, kadakol po ang mga kagabatan na hinahampangkan sa tuyang nasyon. Aram ko pong gabus kita, stressed na kaini. Idagdag pa ang personal tang mga problema. Dakulon kitang inaatubang. Lugod ang liwanag kan sa tuyang mga kandila, ngunyan na kandelarya, magpagirumdum sa satuya, na dai mawaran nin paglaom. Yaon si Kristo. Siya ang liwanag kan sa tuyang puso. Pag uli sa harong, pakitago po ang sa indong mga kandila. Dangan iilawan ang mga kandilang iyan, kada bes na mapangadji. Pag mapangadji ang bilog na pamilya, pag mabasa kan Biblia, pag nagdidebosyon sa mga espesyal na panahon kan Kwaresma, Adbiento, ilawan ang kandila nindo pag may bagyo, pag igwang naghihilang sa pamilya, kung nag-aagi ka mo sa kadipisilan, kung naghahagad nin guidance hali sa mahal na Diyos. Mag-ilaw nin kandila pag nagsiselebrar kan mga sakramento, ang bunyag, ang kumpil, anibersaryo kan kasal nindong mag-agum, o kung igwa ka mong kapamilyang naghihingagdan, mag-ilaw kan kandila. Parehas kan ginigibota dyan sa luwas sa kandilaan, naghahagad nin liwanag ni Kristo. Ang trabaho tapo bilang mga Kristiyano, iyon na darahon ang liwanag ni Kristo sa inman kita magduman. Tanganing anyaon sa diklom, mahawasta, maihatod sa liwanag. There is hope. May paglaom. Mabuhay lugod kita sa paglaom na ini. Tindog po kita. Asin simbaguntaan tataramon sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na Seso Kristo, bugtong naaki kan Diyos asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sa kod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, at sa iyang kadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagkaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darhuntaan sa itong mga pangangaipo sa Diyos Ama, na nagpadarakan aki niya tanganing paliwanagan kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinaban kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin maging tandaan ng kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga may otoridad, dusay na maglingkod sa sosyudad, magkaigwanin kusog buot na magtaram, asin magibo sa ngaran kan katotoohan, asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasabungan kita kan pagka makinuyog-kuyog ni Santa Maria asin San Jose, na danay na magutob sa mga pagbuot kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga ama asin ang mga ina, magin mga marhay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan,
magpasiring sa katuninongan kan Dios, asin magugma sa gudpaman kaiba ni Santa Maria, asin kan gabos na mga santos, ipamibit niyato sa kagurangnan. Today is World Day of Prayer for consecrated persons. Ipangadjita ang mga kabistotang religious priests, mga madre, religious brothers and sisters, consecrated lay women and men, na lugod magin maimbud sinda sa mga pangako ninda sa Dios. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Today is also Pro-Life Sunday and the entire month is Pro-Life Month. Ipamibita na lugod surugunta, pirmi ang buhay, puon sa sinapupunan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man may ikatulupang okasyon ngunyan, today is World Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Ipamibita ang mga biktima nin human trafficking, mga tugang tang ipinabakal na garo mga produkto, commodities, pati ang mga tawong nagpapalakop ka ini lugot dudtutun ang puso kan mahal na Dios. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, kun mayo ka, yaon kami sa diklom. An sa imong liwanag lugod magbanaag sa mo, tanganing kami man magin ilaw sa kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo ang arakasin ng tinapay, maning maging kakanod, tinuhay na mayuka sa agoon mo kagurangnan, ansa mo'yang dulot, nandakan sa mo'yang pagkamot, sa imo asin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilaw niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, na an atang nadulot kan nagrurukyaw mong simbahan, magin maninigo sa imo, na nagbuot na an bugtong mong aki, ang daing digtang kordero, idulot sa imo, para sa buhay na daing kasagkoran. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan aki mong kapantay sagkod paman, idinulot ngunya na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu na kamurawayan kan Israel, asin liwanag kan mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kaiba kan angheles asin santos, naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni Panginoon, ang langit asin dagat, pano ka sa imong kamurawayan, o
Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaurangan, ibilang amarekanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sa kanya ikaw magdalo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin gabos na mga obispo, gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos, Nuestra Señora de la Candelaria. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia, kan gabos na apostoles, urugnan sa mong patron San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita susog sa itinukdo ni Jesus. Magdatungan, kahal
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinabang. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Bawi kami in katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo.
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ay pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na aawit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwing na'y taglay sa lilim ng iyong mga aawit akong buong galak. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak yaong nakatangkad. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwing na'y taglay sa lilim ng iyong mga umaawit, umaawit ako buong Pamibi sa Jubileo, maluhod po. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu-Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadian mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagud paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Dios, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, huli ka ining mga banal na atang na samong inako, lubusa sa mo, an sa imong grasya, na nag-utob kan linalauman ni Simeon. Tangan siring na siya, da inakahiling kan kagadanan, bago siya pinagkanigong mag-ako ki Kristo, kami man na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtanan buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ni kadawang kolekta
para po ini sa satuyang seminaryo na pigtatabangan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 35,970 pesos and 20 centavos. Ana ang magniato sa siring na oras nin misa, nagabot man po sa 4,714 pesos and 25 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,435 pesos and 55 centavos para po ini sa National Bible Sunday asin tada. Asin available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Ngunya na Pebrero 2, iyo po ang Candelaria. Magkakaigwa po nin mga pagbendisyon nin mga kandila sa kada misa. Makidira na lang po ang sa inyong mga kandila na buot pabendisyonan. Kinaagahan, Pebrero 3, iyo man po ang kafiestahan ni St. Blaise. Magkakaigwa mo po kita ki Blessing of Throats. Sa Pebrero 3, sagud 5, aldaw nin Lunes, sagud Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 Dome Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may parish office ang mga ngaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon. Asin available naman po ang Jubilee of Hope, A Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa mga ibang detalye, magapot na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 10,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, 400 pesos asin 100 pesos, Marie France 1,200 pesos, Balmes Family 900 pesos. Salamat po. For marriage bonds, pinapaisipan man po na si Jed Imperial, 27 anyos, Canbitaano, Legazpi City, aki ni Edison Abariento Sr., asin ni Florentina Imperial, buot mag-abgom kay Christine May Cambe, 26 anyos, Candel Rosario Villar Albay, aki ni Rolly Came asin Francia Molina, sinda po ikakasal sa Marso 1, 2025. Salamat po sa Indogabos sa danay na pagsuporta sa parokya asin sa aktibong pagpartisipar sa misang ini. Giraray imbitado po kamo sa aga, pirmi katapos kan February 2, iyo ang kafiestahan ni San Blas sa aga. He is patron of throat diseases. Pwede pong magpabindisyon maski mayong hilang sa lalamunan sa aga. Our masses are at 6:45, 12:15 noon, and then 5:30 in the afternoon. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darha an liwanag ni Kristo. Salamat sa Diyos.